Magic Soldier, ndakuramukije mutamu. Yeah, namahoro namahoro kabisa, turashima. Umeze neza? Yego cyane kabisa, ndashima Uhoraho. Nasikia ni playboy tena, si vya vuba. Ni hatari sana, ni hatari. Umva, iyo uhawe teme utegeza kuyikora ukayinjiramo kabisa bigashimwa. Ninde yaguhaye teme, vyagenze gute? Bo jewe kwanza mu kugira nandike indirimbo nangura kwanza kwandika title, titre y'indirimbo. Maze kwandika titre nca niyumvira rero ikintu noririmba kijanye n'iyo titre. Nk'ingene naririmbye Kingorongoro, ndaririmba hari kera, za ile ile. Sasa wumvirije ile ile urumva nyene ko naririmbye ibintu nyene unasikia kwamba ni ile ile tu. Mvuze hari kera ntegerezwa kuririmba ibintu vya kera, akahise kanje, akahise k'u Burundi, akahise k'Abarundi muri rusangi, ibintu nk'ivyo. Cyane yumvira rero gukora Playboy. Playboy ndayikora, ndayandika, meje kwandika ninjira nyene, umva ntangiye kwandika ifo ko ninjira muri ya titre nyene, mvuga ati ndaririmbye Playboy, ntegerezwa kuba umu Playboy nyene. Ejo ukumva ndirimbye indirimbo yitwa Gisuma, nzoba ndi Gisuma nyacyo, kugeza naho uvuga ati uyu muntu n'imiburiburi yarigeze kwiba. Hapana kuja muri hors sujet, ifo ko ninjiramo ya. Ariko nyene rimwe na rimwe batubwira ko nimba umuntu ushobora kumutuka ukamubwira ati ehe urutwe, ubundi ntitwumva urutwe, twumva ikintu kiba cakoretse muri wewe kugira ngo urinde ubwire umuntu urutwe. Kugira urinde wandika rero ngo Playboy, hari habaye iki, haje iki kugira ngo utore iryo jambo? Ni ubuzima wari umaze iminsi ubamwo canke? No, aba Playboy ni benshi ku isi, aba Playboy ni benshi. Umva, ni dedicate, kandi jewe ntabwo ndirimba ibintu byanshikiye. Ni nka kumwe naririmbye ex girlfriend, si ukuvuga yuko baba ex bose bari muri irya ndirimbo ari aba ex banje, oya. Nashaka gutahuza abantu nyene. Wumva hariyo abantu bafise aba ex babo, hariyo abakobwa bafise aba ex boyfriend, hariho n'abandi bahungu bafite aba ex girlfriend. So je naririmbye Playboy ni nk'umukobwa nawe nyene ashobora kuvuga ati nanje ndashobora kuba ndi mu player girl, byose birakunda. So ndirimbira abantu bose mu kivunga. Hoba hari indirimbo ivuga ku buzima bwawe canke indirimbo ivuga ati eba ni vraiment nayiririmbye nayanditse nirabiyeko? Ya, ndafite indirimbo yitwa Merci, sinzi ko wowe uyibuka. Ni indirimbo novuga ati narirabiye ko mvuga ati ebana reka nshime nka jewe, ariko n'uwundi muntu arashobora gushimira abamufashije. So kenshi ndashobora kuba bivuye iwanje, ariko kenshi ndavuga ati ego bivuye iwanje, ariko nshaka yuko n'abandi bibakorako, ego. Ni indirimbo ya kangahe usohoye kuva winjiye muri MA? Indirimbo igira gatatu. Hatanguye Folora, hakurikira Block, ubu ni Playboy, kandi nizere yuko ubu nyene vuba tugiye kubahereza n'ikindi. Muba mugiye gukorera kuri speed imeze gute ga Kingorongoro? Ndakubwira amanimero ya speed canke ni dufatire kuri 100? Fatira kuri 100. 99, 99%. 99%. Gukorana na Amiri bivuze iki kuri Kingorongoro? Gukorana na Amiri, urumva Amiri ni tuvuze MA ni inzu niniya cyane izwi kandi yasohoye benshi. Sasa jewe kugira gukorana na Amiri ni ikintu bavuga ati sinzi ibintu bisigura neza mu Kirundi, ariko kwanza ndishima cyane kubona ndi muri iyi mezo, kuko n'abantu bitahura cyane, n'abantu bajyana n'umwanya, n'abantu batagira amajambo menshi, ahubwo bafise ibikorwa byinshi. Ya, umva, ico cyo ndakishimiye cyane rwose. Okay, Kingorongoro, ni indirimbo iheruka gusohora Playboy, ni indirimbo novuga ko ari y'umwaka, ni ya nyuma irangije umwaka, canke inkora ushobora kudukubita nk'indi nka 31 ko watubwiye ngo vuba? Birakunda, nta kidashoboka, kuko ibikorwa ni byinshi. Gusa turindiye imipango ya management bavuga ati dushaka gusohora ikindi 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 uko nyene, ariko ndabizeje yuko ku kwezi nzoza ndabaha indirimbo. Ku kwezi uzoza duha indirimbo? Yes. Oh. Kingorongoro, mfasha nimba uri hafi ya Amiri, umushiri telefone. Amiri ariko arakora ubu turiko turavugana, ariko arakora. Sinibaza yuko nomuha telefone, ariko mubimenye yuko ariyo programme ihari. Buri kwezi indirimbo? Buri kwezi indirimbo, kandi bikunze zoba zifise n'amasanamu, kuko amavideo yose ari ngaho, ama audio ari ngaho, umva byose bipanze neza kabisa, turashima. Blaza, mbwabwa ni mwingi sana. Eh? Mbwabwa ni mwingi sana. Umva, umwaka wose wari uheze turiko turakora, abantu bakavuga ati ngo ndiko ndavetera. Sasa nariko ndakora, ubu harageze yuko tubishyira ku mugaragaro. Magic Soldier. Woza. Bivuze iki kuri wowe kubona warabandanije mu muziki mu gihe aho mwatanguranye mugataha n'amaguru mu ijoro bo babivuyemo? Nshemerereza wallahi, nce numva n'ama chair de poule nduzi, umva, sinzi ingene bivuga, ariko ni ikintu kindimwo, umuziki undimwo, umuziki uri muri jewe, umuziki urankunda, nkawukunda, nkawitangira. Umuziki naho wompemukira, je sinowuhemukira. Umva, umaze kumpemukira kenshi ugeza naho niranda avuga ati shwi, kuko hariho n'abandi bandusha ubuzima, bandusha iterambere, abantu abapeti twakuranye, twiganye, je nkaba ndi mu muziki, bo bakaba bariko bakora ibindi gasa, ariko ntivyatumye ko ndebukirwa, narabandanyije kugeza n'ubu ndiko ndabandanya, kandi mfise fan base nini mu gihugu, mfise fan base hanze y'igihugu. Urumva, ndabishimira Imana, kuko Imana niyo yanshizemo umuziki, kandi niyo nyene izi impamvu yanshizemo umuziki, niyo izompa ubugari, niyo izompa uburaro, byose byose byose, kandi byose ndabikesha mu muziki nyene, kuri iyo mpano Imana yampaye. Urakoze cyane Kingorongoro, twizere ko itazoguha ubugari gusa, izoguha n'imboga. Murakoze cyane, reka mvuge amina. Urakoze cyane Kingorongoro. Yeah, peace sana bro, murakoze cyane, ndabyishimiye bro. Ya, safi sana, merci bro. Poa poa.